Аҕыйах хонуктааҕыта Москваҕа үтүөлээх судебнай пристав үрдүк аатын эрбиттэрэ. Бу бэлиэни Саха сириттэн икки киһи ылбытыттан биирдэстэрэ Сунтаарга сүүрбэттэн тахса сыл судебнай приставынан үлэлиир Дмитрий Павлов буолар. Үтүөлээх пристав үлэтин Тусклана Горохова-Кабельянова билистэ. Сунтаар оройуоннааҕы суутугар киирэргэ хайаан даҕаны пропускной систиэмэни ааһаҕын, ол курдук бастаан пааспаргын көрдөрөҕүн. Бу оройуоннааҕы суукка соторутааҕыта эрэ улахан наҕарааданы дойду үтүөлээх судебнай приставын ылбыт Дмитрий Павлов үлэлиир. Дмитрий Павлов суут приставынан 1999 сылтан үлэлиир. Ол аата 26 сыл устата бу идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээн кэллэ. 2020 сылтан Россия президент укааһынан Российскай Федерация үтүөлээх суут пристава диэн анал бэлиэ туттарыллар буолбута. Бу бэлиэни Саха сиригэр уопсайа үс киһи итистэ. Онтон биирдэстэрэ биһи биир дойдулаахпыт Дмитрий Павлов. Это биһиги үлэбит холобура хукка бэрээдэк көрөөһүнэ, обеспечивайдааһын, зал иһигэр территорияны көрөөһүн, уонна хукка кэлбэт, исполнителлэргэ кэлбэт дьону баран дьон уонна исполнителлэри кытта выездка баран кинилэри көмүскүүбүт. Сунтаарда приставка 10 киһи үлэлиир халаяччы Гаврил Колосов быйыл үлэлэригэр көмө саҥа тимир көлө кэлбит. Пристав үлэтэ олус уустук. Иэһи төнүннэрии, буруйдааҕы сойуолааһын бу сүрүн үлэлэрэ. Кыркый микрозаймнатын мээнэ кииримиэххэ наада. Онно иһин хэрэхтээх буолуохха наада. Көрүөххэ наада ити бырыһыаннарын игин. Ити оннук туох бүтэһик сылларга ити аһара элбэх буолла. Дима үлэлээбитэ биһиэхэ олох уруккаттан этэргэ дылы служба тэриллиэҕиттэн үлэлии сылдьар. Ити Россияҕа биһи хаам улахан награда заслуженный пристав России үөрүүбүт ото улахан биһиэхэ улахан үөрүүлээхпит. Үгүс дьон кылгас кэмнээх иэскэ киирбиттэрин, кредиттарын төлөөбөккө, алименнарын кэмигэр ыыппакка суут уурааҕынан пристав үлэтигэр тиксэллэр. Бу маннык үлэҕэ приставтар төһө да дьону аһынналлар, сокуон тула үлэлэрин толороллор. Ото үксэ кредит ылан баран кыайан төлөөбөттөр, или под залог биэрэллэр һээкэйдэрин, имуществоларын онно тутуллар. Хуут уурааҕынан сылдьабыт. Хуут уурааҕа тахсар, ону исполнителлэр толороллор, биһиги кинилэри обеспечиваем безопасность. Хас биирдии үлэ бэйэтэ туспа сыаллаах-соруктаах, ирдэнэр өрүттээх. Дмитрий Павлов үлэтин үтүө хобостаахтык, бэриниилээхтик үлэлээн, үтүөлээх үлэһит үрдүк аатын ситистэ. Тускулана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар.